Arkoi chiklo niphai 27 arni, lakha 21 Borjan constituency angkang along kedo Dillai Youth Club asai hem along adap porphai 10 apor malom pen Borjan Charity Trust ingdeng hini mahang kethek arni alir alon pen ketalon pon. Bangso along pachetondunsi Borjan Charity Trust abitung atum pen pen kedukdet keboidet arat atum aphan kepanong pon pen pe kar-om lapen Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.2 PMUJ LPG gas sitame rong asor atum aphan papilong pidunsi kadokave bang 200 sose atum aphan ron ponlo. Borjan Charity Trust ameiphu Rasong Kro ahin pensi mei chari ponlo. Lapen mei kepha lamthe chunbang Binong Kathar pensi lamthe jai ponlo. Mei along kachetongdun Borjan Charity Trust dunmeiphi Martina Tissopi, sai hem chunbang Malongkiri Tisso, pachethang chunbang Angtong Terang lapen ongdung atum chetongdunlo. Chunbang Binong Kathar pen kaningje pon kevangji sitame lapuson rat asai klem pon bomjilang lapen pini sai amo kapachun long apot Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan tame kachoro pajir pon. Jaimek mate program kachetong ma kehang abang ke lalo nelitum second birth anniversary katalon pon la nelitum team Borjan Charity Trust ahin pen. Labang ke nelitum keseng abang ke 2022 si keseng, sitame pining nelitum second birth anniversary nelitum pining ansi talon pon un chot unlo mate talon ponlo. Lapen nelitum team Borjan Charity Trust ahin pen abang ke lalo nelitum pini pu pini ala hemipi atum aphan tame nelitum hemipi lo, ma sarpi buri lo, ma la pulo pute pe nelitum kombol asonsi nelitum ron ponlo. Lapen nelitum la kelele ma pini chetongdunde, ma pini kevang un-e atum aphan tame nelitum arong arong pen humri pensi nelitum ako ron ponthupo pusi pini lo bor-i thulo, mate bor-i pon bompo. Lapen nelitum la bang chesik dinglo, lapen nelitum la kecheng ke lalo, nelitum kedeng cheng abang ke lalo. Pen non puthot nelitum deng pon thulang labang ke nelitum la student mate lo kacharli a-osomar atum aphan buhi phon pen tame ma lason kerap lason pado ponji la nelitum un-an abang bor-i ponpo. Pen itip le pi lapun-e sitame nelitum ajagat mate arong arong humripo labang ta, lasi nelitum ron ponthupo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.